Andorang so tamulai dupe parminggota martangi yang mahita pangaridon diri tutuhata alani martangi yang mahita di rohata ganuk. Amin. Tapuji ma tuhata marende maitasan bukuende nomor 10 ayat sada dot ayat 4. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi porbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Nunga tibuhian di ida rohaku Jahoba, ninna ibana do, haholongon sa leleng-leleng na hubain makaholongi ho. Dibaheni
hutaiti ho marhite-hite dengan basa. Haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Sailehon madihami haporseaon na mangolu. Asa toktong hami porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Topa maroha na ias di bagasan hami. Jala paimbaru rohanami jala pasitong. Say pahot mahapor siyaw nami. Asa ho jala sonang rohanami. Marningot naung sesa dosa nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Undul mahita. Marende mahita. Patik ni debata na ditotopkon dihita di bagasan mingguon. Niingit may siya 5 Musa bindu 10 ayat 12. 5 Musa bindu 10 ayat 12. Tapai huti hukma di bagasan rohata. Nuaing pe ale Israel. Ahado pinangido ni Jehovah de batam sian ho. Da asal maharabiaran ho tu Jehovah de batam. Jala marparangi ho di saluhut dalanna. Huhut marroha haholongon mida ibana. Dohot mangoloi Jehovah de batam. Sian nasa roham. Dohot sian nasa ate-atem. Atong rak mangidogogo mahita tuadopan di bata laho mangumbar lahon nahombar tuhatanay. Ali Tuhan de bata say pargugoy mahaming mangulahon nahombar tuhatan. Amin. Marinde mahita.
tato potima dosata nagodangi martangi yang mahita. Ale debata nami nama rasiroha jala nabadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang piga hali hami ro tujolom huhilala hami rikodo asini roham disalutami halak pardosa alanido umbahen nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom jalahu parhatopot hami tungjo jodo hami manimbil si anak kadalanmu nabadiai songon biru-biru na lilu sayunang pabali hami sian jolom alani dosa nami aidang di halomo roham hamatean ni akka pardosa alai hamu baon ni rohado lomo ni roham asa mangolu sesama saluta geduhon nami dohot pangalsion nami marhite-hite pangulu nami nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus sepahot maasini roham di hami marhite-hite panindangion dohot hagogoon niton di porbadia asa tarapul situtu rohanami manjouho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho baen hasangapun di guarmu nabadiai amin. Tabegema baga-baga taringot tu hasesaon ni dosa. Sonondo hata ni Jehovah. Nunga diar sakigeo ahu marhite sian akka dosam. Jala nunga dilojaiho ahu marhite sian akka hajahatonmu. Ahu tutu. Ahu sandiri manelesei akka pangaleosim. Ala ni hadir yokku jaladang behu paingot-ingot akka dosam hasang hapon ma di debata na di ginjang amin marende mahita.
tajahama epistel di parminggota sadarion naniingit maisian Kolose bindu 2 mamukasian ayat onom saro di ayat 10 sia. Kolose bindu 2 ayat onom saro di ayat 10 sia. Tajahama na marsika soring songon ma hatana. Ope songon panjakon muna di Kristus Yesus Tuhani. Songoni mahamu marparange di bagasan ibana. Jaga mahamu. Sotung diago de bahamu marite-hite hata bisuk-bisuk. Dohot hata lesem. Naso maripola. Hombartu tona-tona ni jolma. Mangihuton si sia-sia ni hasianganon. Dada mangihuton Kristus. Bagasan ibana saha nang tuhamu hagogok nai. Ibana do ulu nina saha muliahon. Doho panggom gomion. Alai ratar tanum dohamu do ibana dina tardidi ihamu. Laos di bagasan ibana do raphamu di pahehe. Dinagabe porsea hamu di hagogoon ni debata. Na paheheon ibana sian aka namate. Sesado surat tangani nadopak hita. Ima akapatik na maralohon hita. Di padao doi di lohoton tu silangi. Ope unang madi humihala hamu siala si panganon. Manang si inumon. Manang siala pesta. Manang poltang ni bulan. Manang ala ni ari sabat pe. Tungunang hamu di lesan-lesani halak. Nagiot paula ula naserep jala sumomba aka suru-suruan. Di tengah-tengah hondo nani idana di bagasan tondina. Pinaburnang ni roha-rohani dagingna. Ido yanggo sahatna martua mana tumangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Marinde mahita. Jesus.
tindakon maha porsiaut tai, songon nahina tindakon ni dong atas saha porsiaun, disandok portibion, rak mahita mandok. Ahu porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumapalangi dohotano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siya tondi porbadia, andorang so abubuhan. Ido tuhata, na tumaon na berni, di panghuman ni Silatus, namati tarpajal do ibana di hau pinarsilam, na tua-tua na torudung di tanong, na mula mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamun di debata Jehovah, amai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pa mamulaksogot tu tanoon, manghumi halak na mangolu do namate. Au porsea ditondi porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, do dihasesani dosa, do dihatai na mandok, mula mangolu sogot daging ni halak nang mate, do dihangoluan na sora suda. Amin. Tabi gema, ende puji-pujian siankor ama sahata.
dikting ni huriata. Shalom. Damang dainang tabigema titing niuriata di bagasan saminggon. Sudi parhalado HKBP Batam pasahaton mauliate tuhamuna aka amanami inanami dohot haha anggi pinaribot naro marminggu di bagasan sadarion lumobima tuhamu dongan saha porsiaon na odope parjolo sahali ro marminggu tuhuriaon. Guarni mingguta, minggu paunopon dung Trinitatis. Topik minggu, debata nasatia di bagasan holongna. Pada wahon pertanyaan wek, na parjolo, hari Rabu 27 Juli 2022, di wik Baloi Center, Baloi Kolam Sada, Baloi Kolam 2, Tiban, Dohot Bengkong sekitar. Kamis 20 Juli 2022, Bengkong Indah, Muara Takus, Nagoya, Dohot Batam Kota. Jumat 22 Juli 2022, Baloi Kolam Tolu, Sei Panas, Batam Center, Blok Onom, Dohot Parserahan Muka Kuning. Romahita madohoti partangangata di lingkungata masing-masing. Nah patuluhon ibadah pantai sekolah minggu. Di minggu naro di patupa seksi dohot guru sekolah minggu do ibadah pantai sekolah minggu sekaligus pelepasan. Sian sekolah minggu tu kategorial remaja maringanan di pantai Bale-Bale Nongsa. Borhat sian komplek gereja jam pitu wib. Niluhon ni amang situa B opusunggu Ketua Dewan Koinonia. Paupaton pertanyaan kor ama PHD dohot keluarga. Di hari Senin tanggal 25 Juli 2022, pertanyaan kor ama PHD dohot keluarga maringanan di bagasni keluarga Amangha Manurung Boru Lumban Batu. Alamat Citra Batam Blok D nomor 80 Batam Center. Niluhon ni Amang Padita Joshua Togatorop STH masuk jam 10 sia 30. Palimahon tikting marbagas. Na parjolo tik parjolo naing majalo pasu-pasu parbogason ma bonar siagian anak ni amata apul siagian nahinan tubuni inang Siti Boru Barimbing nahinan. Alamat Bengkong Telaga Indah, Blok E nomor 5, Huria GKI Maranatha Kota Klasik Monokwari Papua. Dohot Oroana, Situa Rosiana Sari Dewi Situmeang, Boruni Amata Firman Situmeang nahinan, Tubuni Inata Riamsa Boru Silalahi nahinan. Alamat Perum Gria Batu Aji Asri Blok U nomor 10 Tolu Batam, Huria HKBP Batam Resort Batam. Nasida Majalo Pasu-Pasu Parbogason hari Sabtu tanggal 6 Agustus 2022 di Gereja Batam. Napa duahon? Titing Parjolo. Naing Majalo Pasu-Pasu Parbogason ma Imron Reno Aris Wendy Situmorang, anak ni Amata Radi Situmorang, Tubuni Inang Marintan Boru Pasaribu. Alamat Sagulung Sentosa Blok P nomor 60 Batam, Huria HKBP Batu Haji Lama, Resort Batu Haji Lama. Dohot Oroana Rina Yuliana Sihombing, Boru ni Amata Basri Sihombing, Inang Desna Boru Sianipar. Alamat Bengkong Indah, Huria HKBP Batam, Resort Batam. Nasida Majalo Pasu-Pasu Parbogason hari Sabtu tanggal 10 Agustus 2022 di Gereja HKBP Batu Haji Lama. Tatangnya konma asa dipatulus tuhata
Sakap Pardongan Saripeon Nasida. Pakobasion ni Padita Amang Padita Resort Sadarion makobasi di pos parmingguan Muka Kuning masuk jam 11. Napapi Tuhan. Tahun Kesetiaan Distrik 20 Kepri. Pengumpulan dana sesuai dengan keputusan rapat panitia Tahun Kesehatian Distrik 20 Kepri tanggal 6 Juli 2022, setiap huria akan memberikan dukungan dana kepada panitia sebesar Rp8.000 dikali sejumlah kakak untuk mendukung pelaksanaan kegiatan Tahun Kesehatian tersebut. Yang kedua, perlombaan bola voli Naposo Putra dan Putri Ama Dohot Ina, pendaftaran terakhir bulan Juli 2022 on, na dikoordinir Dewan Koinonia. Tolu Festival Kor, pendaftaran terakhir Agustus 2022, na dikoordinir ni Dewan Koinonia Dohot Dewan Marturia. Bakti Sosial Kesehatan tahun 2022. Yayasan Buddha Suci Indonesia bekerjasama dengan Rumah Sakit Budi Kemuliaan Batam mengadakan bakti sosial pengobatan katarak, hernia, benjolan, bibir sumbing, operasi gratis bagi masyarakat yang kurang mampu pada hari Sabtu dan Minggu tanggal 24 sampai dengan 25 September 2022 di Aula Jingsi Batam. Pendaftaran terakhir tanggal 17 September 2022. Informasi Enyati Sansan dengan HP 0778450335. Napawaluhon ruas napida. Mulai minggu tasadiarion pida sian huriata sada keluarga ianakoni Amang El Pardidi nahinan, Inang Er Boru Nenggolan nahinan. Ima sada Nora Yeni Pardede, dua Uli Pitria Pardede, tolu Endang Hotmaria Pardede, opat Binsar Pardede, lima Okta Rahayu Pardede. Alamat Pasar Pagi Jodoh, Wek Baloi Center. Pida Huria Tuha KBP Mahanain, Resort Mahanain Batam. Pasiahon Piliatu Jolo. Di Mingguta Sadarion Papungu Piliatu Jolo dihita khusus mengurupi pembangunan ni HKBP Bayuwangi, Resort HKBP Malang, Distrik 10 Pitu. Pasahatot tamai marhite Amang Padita Tupal Amudi Pandiangan STH Taukap Ma Rohata. 10 Parjamita. Napasat barita nauli marhite jamita di Mingguta Sadarion tupukul sia. Ima Amang Padita Tupal Amudi Pandiangan STH Namar Hobas di HKBP Banyuwangi Resort Malang. Pelayan tamu di Mingguta Nanengro tanggal 31 Juli 2022 rodo rombongan Pangula Nagoktiki Sian HKBP Distrik 10 Sia Bekasi tu Distrik 20 Koepri niuluhon ni Amang Preses Bekasi Padita Mangatur Manurung MTH alani di Sagihot Distrik Tado nama kobasi parmingguan di Huriet tahun ima di pukul pitu dohot pukul sia Amang Padita Mangatur Manurung MTH Manang Presesi Bekasi di Baini Romahita Damang Dainang di Parminggota. 12 Ucapan terima kasih. Gereja kita mengucapkan banyak terima kasih kepada pemerintah Provinsi Kepulauan Riau melalui Amang Dr. Sahat Sianturi SH, MHum,
Amang Ubaingan Sigalingging, Inang Rubina Situmorang, yang telah memberikan sumbangan berupa naparjolo, pengerjaan semenisasi jalan dan halaman rumah dinas HKBP Batam. Napaduahon, sumbangan bantuan uang kepada panitia Jubileum 50 tahun HKBP Batam untuk pembangunan TK dan klinik sebesar 230 juta rupiah. Kiranya Tuhan selalu memberkati kita semuanya. Nah, pas 10 toluhon pisah sambut dohot Padita Resort akan di Patupa tanggal 7 Agustus 2022. Hobartusi parminggota sadari adong perubahan, nah masuk jam 7 gabe jam 6, jam sia gabe jam 8, jalana jam 11 gabe jam 10. Nah pas 10 paton sumbangan, nah pasahaton sumbangan bunga altar di minggu sadarion, ima sian anak sekolah minggu, Saina Boru Tambunan Wek Batam Center Mauliatema Dinasida. Mohon doa kesembuhan untuk jemaat yang sakit, antara lain Alfredo Stefanus, Inang Nyonya Sirawit Boru Dolok Saribu, Nyonya Silitonga Boru Simanjuntak, Amangka Aritonang, Inang Nyonya Situa P Siahaan Boru Siregar, Inang Nyonya Situa TS Simamora Boru Gultom, Inang Nyonya Napi Tupulu Boru Samosir, Amang RG Silitonga, Amang BMT Simanulang, dohot anak kita Levin Pardede, Amang Situa J Manurung, Tabuan Mahadat di Tangyakta di Lehon Tuhatama Hamalumon. Ulang tahun Pangula Nagok Tiki dohot sudi parhalado pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Turuas Nihuriata Mamuka tanggal 24 Juli 1 Juli 2022. Di Lehot Tuhatama Gajang Niumur Songoninang Ahipason. Tikting Parhepengon. Sian 1 Sadarion tanggal 27 Juli 2022. Huria 777 juta 127.070 rupiah. Pembangunan sia 10 juta 227 rupiah 227.710 sada rupiah. Tu pusat 5 juta 47.000 rupiah. 825 rupiah. Saldo akhir 825 juta 462.600 sia rupiah. Songonima titing duhriata sadarion saya dipasu-pasu tuhatama mauliate. Marende hita sian bukuende nomor 425 ayat sada ro diurutna laos tapasahat ma pelian sada a do sada b.
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramuti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatta. Amin. Huriani Tuhatta hamuna damang dainang dongan saha porseaon di bagasan Kristus Yesus. Anggo patadahod diri dangbe alanunga pinatadahod diri di tonga-tonga ni Huriata di tahun 2010 sada sahatu 2015 nasalpu alai ditiki di paborhat sia tonga-tonga ni Huriata di tahun 2015 di tanggal 12 bulan Juli nasalpu tolu halak dope kami naborhat sian Huriaon HP dung 7 tahun tabama torop ni bilang-bilang di tonga-tonga ni keluarga nami gabe 5 kami na saripe alani na 2 nari nama pinatad dahon aladang sanga pinatad dahon ala sesorang dope di tahun 2015 nasalpu ya nakon pai 2 ima siasima Maria boru padiangan jala yanakon patuluhon agave hotasi pandiangan anggo siakangani siasido dohot sipai 2 siasima nungawisuda nasida TK alai anggo sipai tolu marumur tolu tahun dope sonnari siakangan kelas 4 SD sipai 2 ma kelas sada SD nuaeng satahun 4 bulan mahami markobas di Huriata HKBP Banyuwangi jalaon ma obasna pinak kulingan Huria na adong di HKBP Batam Resort Batam dalan lako mangido tangiang asa tung parsidohot tita sudi manangyakon Huriata na adong di Banyuwangi natongon patupa renovasi bagas joro yang go Huriata HKBP Banyuwangi di bulan Agustus naroon di tanggal 12 bohoma marumur 32 tahun alai puji Tuhan sahat tutikion 32 keluarga ma natahobasi di HKBP Banyuwangi malotai tong sada satahun ma hobbar tu umur ni Huriai alai nang petorop hamin waeng di si 32 kakak semangat dotong Huriata laho patupa renovasi i holani tutu dang tuk gogona molo so diurupi akadongan saha porseaon akadongan sahuria nadong di HKBP Batamon alani sahat mata besian Huriata sude ruas parhalado lumobi akka panitia pembangunan di Huriata horas madihita saluhutna atong marparsauran mahita dokot hata ni debata jamita di minggu paonopon dung Trinitatis 24 Juli 2022 hata ni debata sian panurirang Hosea bidusada mamuka sian ayat 2 sahat ro di ayat na pasiakon hujaha madihita tapayuti hutma di bagasan rohata songonon natar surat disi mula ni hata ni Jakoba marhite-hite si Hosea ni na Jakoba ma tu si Hosea laho maho buat masada boru-boru si babi jalang dohot akatubuni si babi jalang ai sai didat dati isi ni tanoido mar mainan mar balik sian Jakoba jadi lau maibana jala dibuat ma si Gomer boruni si diblaim gabe-gabean manasida jala ditubuhot di ibana sada anak dungi didok Jakoba ma tu ibana Jouma goarna si Jisrael ai otik nari marlulu maau
diaka utang mudar ni si Jisrael tu pinopar ni si Jehu. Jala au pasiapon harajaon ni pinopar ni Israel. Jadi di ari nasa sadai ponggol honok kumasior ni Israel dirura Jezreel. Dungi gabe-gabean musema boru-borui jala ditubuhon sadaboru. Dungi didok Jahobama tuibana Joma goarna nai sohinasian aidang be marpangulahi rohaku tu pinopar ni Israel manang marpamuati rohaku tu nasida alai marpangulahi marohaku anggotu pinopar ni Juda jala paluaku nasida mar hite-hite Jahoba debata nasidai alai dang paluauku mar hite-hite sior manang podang manang hamusuon manang hoda manang jolma parsihudul pe. Jadi dung sirang susu nai sohinasian gabe-gabean musema boru-borui jala ditubuhon sada anak. Jadi ninna Jahoba ma Joma goarna lo ami aidang bangsokku kamu jaladang kamu napuna au disido sahatna. Huria nahina holongan di bagasan Kristus Yesus tu kata tentu adorang somamuka pardongan saripeon jut-jut do dipake halak suhat-suhat laho mangalului sirokap ni todi di dogma mamereng bibit bebet dohot bobot lapatanna pinamanat latar belakang ngulu ni halak nanaing gabe sirokap ni todita dungi dong binereng latar belakangna ni ida muse ahado ulaunna ditikion dohot panatapan ahado nanaing sijalahan molodung saut markot ripe dohot natatodo bahen dongata saur matua asa markite napamanaton mabahen akka suhat gabe dohonon ma ikon nadumengganido piliton bahen dongan saripe ikon nadumengganido piliton dongan niba laho saur matua alai molo tasigati hata ni debata di turpuk jamita di parsaurata di parmingguon sadarion balik sian nabi nahen ni jolma nagabe suhat laho mamilit sirokap ni todi napi natupa ni debata tu si Hosea molo panurirang Hosea disuruh debatado membuat sada boru naso apala di halomohon lumobi di ngolu di hasianganon mangikuton ulaonna siganupari ala out denggan dipasukut totuganup bawa dinalaho mangalui sirokap ni todi tetutung soheado olo tubuh di pikiranna laho pasauton sada borua si babi jalang atau perempuan yang menjajakan tubuhnya di dokma sinoengon pekerja seks komersil alai ikon ido ditodo debata di tonga-tonga ni ngulu si Hosea ala adong sakap ni debata naikon saut di tonga-tonga ni ngulu Israel
haroha hatihai ditikina disuruh debata si Hosea mangalap si Gomer bahen ripena nunga tung marlauk dosa nguluni halak Israel nunga tung di bagasan haholomun manibil sian lomoni rohani debata. Artinya ketika itu terjadi perselingkuhan iman di tengah-tengah kehidupan Israel sebagai sebuah bangsa pilihan Allah. Perselingkuhan iman itu bukan hanya menduakan Tuhan saja, tetapi seolah-olah mengabaikan peran Tuhan dalam perjalanan kehidupan umat pada saat itu. Bayangkan, diduakan saja sudah begitu menyakitkan, apalagi kalau sudah tidak lagi dianggap berperan dalam kehidupan. Tentu patubuh hacit niroha mai moloso dietong biba adong dihasianganon. Ido bahen balik sado parsuruan ni debata di pasahat tu panurirangna si Hosea. Sebenarnya apa yang tidak bisa Hosea lakukan, dia seorang nabi, memilih perempuan terbaik pun bisa dia lakukan di tengah-tengah kehidupan masyarakat pada saat itu. Tetapi oleh perintah Allah kepada Hosea justru diberi perintah untuk mengambil seorang perempuan tunasusila. Perempuan yang pekerjaan kesehariannya bahkan melakukan hal-hal yang menjijikkan. Atong borhat sian hata ni debata. Parsiajarat tama dalan ni debata lahoma makulingi ganup akana porsea olodo kape suhar-suharna di patupa. Ketika manusia berharap kehidupannya lebih baik, ketika manusia berharap bahwa masa depannya akan lebih indah, Tuhan mungkin saja membawa kita kepada jalan yang kita pikirkan sulit untuk mencapai titik kebaikan, yang kita perkirakan mungkin mustahil untuk mencapai hal-hal yang membanggakan. Alai molo tahapo sido debata disudi akadalan dohot nasinak kapanna nang pe maol nang pe suhar di bagasan roha nang pikiran. Alaikon mampu dohita maka tidak kon madok di hapor syautai naduminggat do napi natupani debata naduminggat do nasi nakapani Tuhani. Mungkin sulit di awalnya, mungkin sukar ketika memulai, tapi percayalah ketika Tuhan yang berencana, ketika Tuhan yang memerintahkan, ada sukacita ketika kita bertekun di dalam setiap proses Tuhan. Ada berkat yang Tuhan persiapkan ketika kita dengan sabar menjalani, menjajaki, menapaki jalan. Naung tino Tuhon ni debata. Jala ido na naeng di pamasa debata di tonga-tonga ni ngulu ni halak Israel hatihai nang pesian borua si babi jalang alai di pamasa debatado udut ni turpukon naduminggan di tonga-tonga ni ngulu ni halak Israel. Dimulanai sayholan nama ngalodo bangsa Israel. Pola tulu sorang dak danak di pardongan saripeon ni si Hosea dohot si Gomer. Naparjolo di dok mai si Jezreel namar lapatan di Paserak. Artinya
pada saat yang sudah ditentukan oleh Allah, Israel akan kalah dan takluk. Dungi napadua kon boru digoari mai lo ruhama nai so hinasian yang tidak dikasihi. Artinya ketika mereka sudah kalah, ketika mereka sudah takluk, mereka kehilangan kasih dan kemuliaan Tuhan. Dungi yanak kon napatuluhon di dogma lo ami lapatan nadang bangsokku, bukan lagi umatku. Sudah jatuh tertimpa tangga pula huhut nai didangguri jolma dope. Artinya keterpurukan yang bertubi-tubi terjadi di tengah-tengah kehidupan umat Israel. Bukan karena Allah tidak mengasihi Israel, tetapi oleh karena pemberontakan Israel, oleh karena perlawanan mereka, oleh karena kedegilan mereka, oleh karena kebebalan hati mereka, mereka harus jatuh terpuruk berulang kali. Da songonido nang di tonga-tonga ni ngulu di partikyata di hasianganon holan taalo lomoni rohani de mata say olodo madabu kita turagam nyaka hamaolon dohot hasusaan dungilam taalo muse lam dau kita sian parsaoran namar sobba tu de mata lam taalo muse lam dipasiding halak kita ala dietong dang dongan beon lahomar sobba tu de mata. Asamolo di pangalaho si songoni dang adong be haguguon nabuy ta pangasahon asing ni haguguon nasian de mata. Aladang tar pangasahon portibion. Alabuy do di baken portibion lamadaw kita sian asini rohani Tuhani. Ido bahen topik mingguta di hari Minggu sadarion madok debata nasatia di bagasan holongna. Firman Tuhan mau berbicara tentang kesetiaan. Asamolo di dok hasatiaon dang namulus-mulus akapardalanan. Molo di dok hasatiaon lapatanna hatoguon niroha. Nang pe meoleol sipata pardalanan ningulu na adong di hasianganon. Molo didok hasatiaon itu berbicara tentang keteguhan hati kita. Meski arus gelombang di tengah-tengah kehidupan ini terus menerus menerjang kehidupan kita. Kesetiaan ini mau berbicara tentang komitmen kita untuk tidak meninggalkan janji yang sudah kita ikrarkan. Lumobima di partikian na parpudion nalam manosak pardalanan ningolutta. Ise naso mengalami akahamaulon di tonga-tonga ni pardalanan tiki di partikian Sorimago COVID sisongonon. Alai mau lihat ma ditu hatta ala satia kita di bagasan hapor seota satia kita makaposi Tuhani dang diloas gadap pita alai ditugu-tugu asini rohani debatado kita dilekon tiur ni pikiran lahu manguduti pardalanan ningulu kurian itu kata hasatiaon sisongonima naeng buanot taganup di tonga-tonga ningulu siap hari di tonga-tonga ningulu parumatanggaon di tonga-tonga ningulu parkuriaon nang di tonga-tonga ningulu hita namar masyarakat asamolo nung ngatargoar hita halak nasatia di paralealeon satia di parkuriaon, satia di parumatanggaon.
Tatu lehonon ni debatado haguguon dokot las niruka di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolutta asa jupak kita hatuaon ala udut ni hasatiaon ima hatuaon nasian debata atong lamar si hohot maganup akana porsea kita akana tinobus ni Kristus laho mangihuton lomoni rohani debata ai halak nasatia tu debata dakya gotap pakirimonna ai halak nasatia dakya tadi kononna parsauranna dokot debata ai halak nasatia dakya lupa laho mangidohon asini rohani tukani asa tung diurupi ibana madalani pardalanan ningolum alaidahita non dibidudua sahatu ujungna marpangulaki do rohani Jakoba debata atong molo dipamasa debatai di tonga-tonga ningolu hala Israel roha namar pamuhati roha namar pangulaki hitape dapotan asini roha do hitape tarulido marpamuati debata mida hagaliotta marpangulahi rohani debata mida ragam ni hahurangan nang hadosaotta. Oleh karena itu firman Tuhan mau ingatkan kita jangan larut dalam masa lalu. Seberapa pekat dan hitam pun masa lalu di belakang kita, selalu ada pengampunan, selalu ada kesempatan, dan itu berita sukacita Tuhan pada hari Minggu ini bahwa selalu ada kesempatan bagi orang-orang yang menyesal, selalu ada kesempatan bagi orang-orang yang mau menerima pengampunan Tuhan. Halani itu tuh molodung disol-soli, molodung dipangidohon hasesaan ni dosa, unang be didat-dati mardosa, unang be dirajai hagiot ni dagingna, alai loas madirita, loas mangulutta dirajai toddini Tuhani. Alanimian margugo mahita di asini rohani debata asamolo tung anon tapasahat las nirohatta manupahi renovasi nadong di HKBP Banyuwangi sotung di bagasan parungutunguton asa gebe pasu-pasui di huriatta nadong di Banyuwangi unang alana sotarjua di nalaho pasahatton akka panupahion tu huriatta nadong di HKBP Banyuwangi asa bui pakyon di huriatta laho pararaton harajaon ni tukani tuhatama nama ngaramoti kita amen martangiak kita mauliate rohanami Tuhan sinodangan asi dokot holong ni roham marsaringar hatam nabadiai namangigil ngulu marhasatiaok kami hot di haporsiaon nami marsihohot tami Tuhan diasi ni roham atong ramoti kami saluhutna napungu di bagas joroon songoni nang akan namangihutton parmingguon marhite tayangan virtual ali Jakoba debata amanami margugu mahami makatidakon asi ni roham marhite parangen nang pangulaon nami sigano pari ramoti akaruas ni Huriam natongon di bagasan parsahiton dohot pemulihan kahipason dia kana dirawat di rumah sakit dohot na dirawat di bagas nasidabe toktong lehon gugu tu nasida mangalo nasa sakit jala parhiteanmu matuhan akka ubat si panganon si inumon na pinarsaulihon nasida asa tumibu marhahipason nasida anggiat dia katiki nanengro boy rap kami
marparsaoran memuji pasangap guarmu nabadiai. Tangya konon nami nang akaruas ni huriam namarlas ni roha, dinamar ningot ulang tahun ari hatutubu, dohot ulang tahun pardongan saripeon. Dongani nasida di partabani umur, asalam marulupulup, memuji pasangap guarmu nabadiai. Tangya konon nami nang sudi aka program-program pakkobasion di tonga-tonga ni huriam, resort distrik nang aka ulaon hatopan, asa lam marsitutu kami Tuhan, laho pasauton lomoni roham. Ramoti huriam HKBP Batam, niuluhon ni naposom, rapdohot aka parhalado di tonga-tonga ni huriam, asa denggan saluhutna aka ulaon pakkobasion mardalan, marsangap marmulia guarmu nabadiai. Songoni nang huriam HKBP Banyuwangi naro mangibati, huriam HKBP Batam di ingananon, homa napasadahon parsaoran nami di bagasan kaholongon, jala gabe hamuliaon ma di guarmu nabadiai. Ali Jahuba de bata amanami, pasu-pasu nang saluhutna aka parmingguon nanaing dihobasi di pukul 10 sada dohot di parmingguon sore, songoni nang sudi aka parmingguon na pinatupa di sudi bagas joro di tikion, pasu-pasu sudi aka parkubas, pasu-pasu nang aka ruas namat dohoti parmingguoni. Sesa dosa nami nagodangi, asa tama talup kami Tuhan gabe habaoran ni pasu-pasu, mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangia kami Tuho. Amen. Maret demahita kuhut tapasahat peliata. Tuhan, Maria
rim mahita jongjong. Tatangyakon ma peliata ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroni saluhut silehon-lehon nadenggan dohot nasa ulibasa nama uliutus hu pasahat tami masian nani lehon mitu kami pilihan nami tuho say jalo mega biwap na khusus di jolom pasu-pasu mai jalaramoti asahu parhasia kami pilihanon pati bulon harajon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhai marohanami marhite-hite toddim asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu kami asalam girgir kami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di bonotongon songon na di Banua Gijang, lehon matu kami sadario nanguluan siapa hari, sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami, muna kami togi hot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamahu di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midahu di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tu toddim. Selamat hari Minggu madihita horas.